Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты банымайдзысты хӕстон цауты ветерантыл. Парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй закъон ныффидар кодтой Паддзахадон Думӕйы. Уӕрӕсейы парламенты спикер Вячеслав Володины ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый руаджы ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн снысан кӕндзысты транспорт, хъалонтӕ, зӕххытӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон льготӕтимӕ баст мадзӕлттӕ. Уымӕй уӕлдай, пайда кӕндзысты коммуналон лӕггӕдты льготӕтӕй дӕр. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм афӕдзы кӕронмӕ хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 5 миллиард сомы. Хицауад проекты фарс рахӕцыд. Абон ӕй ныффидар кодтой Федерацийы Советы ӕмбырды дӕр. Нысангонд санкциты уавӕрты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысыл ныхас цыд оперативон штабы ӕмбырды. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕппӕт социалон нысӕнттӕ ӕххӕст кӕнын у ахсджиаг, уӕлдайдӕр та инфраструктурӕйы арӕзтад ӕмӕ объектты цалцӕг. Сӕргълӕууӕг Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ бӕрнон ведомствотӕн бабар кодта ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕгимӕ товарты ӕргътӕм ӕркӕсын. Республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, пайдагӕнджытӕ арӕхдӕр ӕлхӕнынц сӕкӕр, ссад, цӕхх, зети ӕмӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ. Дзуапдӕттӕг министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕцӕрынӕн хъӕугӕ хойрӕгтӕй республикӕ цух не ййафы. Сергей Меняйло бабар кодта бакусын дзулы аргъ схизын ма ӕруадзыны мадзӕлттыл. Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ведомствойы минӕвӕрттӕ аргъ ӕруромыныл дзурынц ӕввонггӕнджытимӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадмӕ. Республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуынц куыд федералон, афтӕ регионалон ӕххуысы мадзӕлттӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайдта зӕйты ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл арӕзт ӕмбырды. Амыдта йӕ фӕндӕгты федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Андрей Самарьянов. Дзуапдӕттӕг министртимӕ дзургӕйӕ регионы разамонӕг фӕнысан кодта, Транскамы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма руадзынӕн фӕндаджы ӕдасдзинадмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр цӕстдард, уӕлдайдӕр зымӕгон рӕстӕг. Донбассӕй ссӕуӕг сывӕллӕттӕн аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Арӕх свӕййынц вӕййынц музейты ӕмӕ театрты уазджытӕ. Ӕцӕг бӕрӕгбон сын бацӕттӕ кодтой базарадон центр «Алания Молл-ы. Сӕ фӕндаг ракодтой кинотеатртыл дӕр. Адджын фынгтӕ, хъӕзтытӕ. Ахӕм хуызы мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн сты хъӕугӕ. Сабиты ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сӕ цӕсгӕмттыл ныр ӕрмӕстдӕр мидбылхудт, сабыр цардыл ногӕй фӕцахуыр сты. Мария Буц йӕхицӕн ног хӕлӕрттӕ уайтагъд ссардта. Чызджытӕ ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕ дӕр федтой. И еще мы ездили на горы, катались на плюшках. И там было холодно, куча снега. Мы там катались, нам понравилось. Я бы, наверное, хотела, может, какой-то парк аттракционов еще, может. Хотела посетить кино, пройтись по всем улицам, по которым можно погулять с родителями. Мультипликацион кинонывтӕ фенын, хӕрзад хӕринӕгтӕй саходын, хъӕзтыты бацархайын, ам ис ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ райгуырӕн зӕххы зындзинӕдтӕ зӕрдыл ма дарой. Алания Моллы ирхӕфсӕн центры разамынд лыгъд сывӕллӕтты суазӕг кодтой, се рбацыдмӕ сӕхи биноныгӕй бацӕттӕ кодтой. Конечно же, для психики детей это очень важно. В свою очередь, все, что возможно от нас, мы постараемся сделать, чтобы они чувствовали себя как дома и знали, что ну, все это пройдет и все наладится. Хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ сывӕллӕттыл цы уӕззау рӕстӕджытӕ скодтой, уыдон ферох кӕнынӕн сты ахсджиаг фӕрӕз. Ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон у сӕ цоты хъӕлдзӕгӕй уынын. Ахӕм мадзӕлттӕ Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй сывӕллӕттӕн аразынц ӕппынӕдзух. Мы очень рады, что можем помочь детям и их сопровождающим отвлечься от тех негативных эмоций и событий, которые проходят на Украине, и немножечко получить позитивные эмоции, получить радость. Блеск в глазах у детей уже появляется, и нам это очень нравится. 65 сывӕллонӕй фылдӕр абон суазӕг кодта ирхӕфсӕн центр «Алания Молл». Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ чи нӕ сӕмбӕлд бынатмӕ, уыдонӕн фӕстӕдӕр сӕрмагондӕй скӕндзысты бӕрӕгбон. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Арӕзтады инфраструктурӕ, ӕнцонвадат уавӕртӕ аразынӕн контракттӕ бафыссын ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныны фарстаты фӕдыл ӕмбырд ацыд Уӕрӕсейы арӕзтад, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзуллины разамындӕй. Архайдта дзы республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Федералон бюджеты хардзӕй паддзахадон программӕты контракттӕм ис уӕлдай цӕстдард. Ныртӕккӕ сӕйраг хӕс у куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕ сбӕлвырд кӕнын. Ныхас цыд арӕзтадон организацитӕ се хцатӕй цы хуызы спайда кодтой, уыцы хӕрдзтыл дӕр. Нысангонд зӕххыты райрӕзты фонды ӕххуысӕй ӕхсӕз объекты фарста 2035 азы кӕронмӕ аиуварс кӕндзысты. Ватутины номыл уынджы коллектормӕ къӕвдайы дон ӕмбырд кӕны цалдӕр уынгӕй. Ныр къорд азы йӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Хӕтӕлтӕ быронӕй байдзаг сты, февралы сӕ хауӕццӕгтӕй сыгъдӕг кӕнын райдыдтой. Сцалцӕг кӕнын бахъӕудзӕн хызӕгты 170 метры. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Ныр дыккаг мӕй ам куыстытӕ иу минут дӕр нӕ лӕууынц. Коллектор ссыгъдӕг кӕнын зын куыст у. Дӕсгай азты дӕргъы дзы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кодтой. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хӕтӕлтӕ быронӕй дзаг кодтой. Хатгай йӕ техникӕйы бон дӕр нӕ вӕййы ссыгъдӕг кӕнын. Ӕмӕ та кусджыты бахъӕуы уавӕр хи тыхтӕй иуварс кӕнын. Уый, цӕмӕй Марковы номыл уынджы цӕрджытӕ къӕвдаты рӕстӕг ма тухӕн кӕной. Для улучшения ситуации, которая складывалась на протяжении 30-40 лет на перекрестке улицы Маркова-Джанаева во время сильных дождей буквально уходит под воду. По улице Ватутина 118 коллектор после произведенной ревизии и очистки, и извлечения оттуда пересекающих коллектор там газовых труб, водоводов, ну и различных коммуникаций, которые задерживали сплав воды, работает в штатном режиме. От номера 118, вот от третьего училища вниз до Карцинского шоссе, сама артерия, она заполнена на 90% строительным мусором. Ацы коллектор у Дзӕуджыхъӕуы егъаудӕр ӕмӕ ахсджиагдӕртӕй иу. Дон ӕм кӕлы цалдӕр уынджы къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕй. Йӕ сыгъдӕггӕнинаг хай у 170 метры дӕргъӕн. Уӕвгӕ, ам ног хӕтӕлтӕ ауадзын хуыздӕр уыдзӕн. Фӕлӕ иннӕ коммуникацитӕ ӕмӕ канализацион хӕтӕлты тыххӕй ахӕм гӕнӕн нӕй. Хӕрдзтӕ егъау рауайдзысты, стӕй рӕстӕг дӕр фылдӕр бахъӕудзӕн. По прогнозу погоды в следующей плюсовая очень, ну, хорошая температура будет, и мы можем привлечь специализированную технику, каналопромывочную машину, которая будет под давлением вымывать все то, что мы не извлечем руками, ну и ускорит темп работ наш. Ныртӕккӕ бынаты кусы дӕс адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Ам ис кран, стыр экскаватор, уӕзласӕн хӕдтулгӕ. Дарддӕр рацараздзысты коллекторы иннӕ хай. Уымӕн та йӕ дӕргъ у 75 метры. Мӕнырдӕм, мӕнырдӕм. О, ордыгӕй райс. Рацарӕзт хъуамӕ фӕуа апрелы. Пожарскийы, Марковы ӕмӕ Кутузовы номыл уынгтӕм куыстуат Влад Стокы рдыгӕй ис уӕлдай цӕстдард. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц ӕрвылбон. Дзадзойты Фатимӕ, Гатакты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Биомедицинон программӕ байгом кодтой Кванториумы. Ныртӕккӕ программӕмӕ ис хи ныффыссыны фадат. Биоквантумы лабораторийы бындурыл фӕсивӕд ахуыр кӕндзысты инженери ӕмӕ биологи. Семӕ архайдзысты раззагдӕр ахуыргӕндтӕ ӕмӕ специалисттӕ. Къордмӕ хонынц 14 азӕй 17 азы онг цы скъоладзаутыл цӕуы, уыдоны. Программӕ зынгӕ ӕххуыс у медицинон къабазимӕ чи сбаста, йӕ дарддӕр ахуыр уыцы фӕсивӕдӕн. Хи ныффыссыны тыххӕй курдиат ныууадзын хъӕуы интернеты сӕрмагонд фарсыл Кванториум 15 стӕлф РУ-йы. В программу этой группы входят знания и практические работы в области физиологии человека, генетики, ну и смежные области, соответственно, биология, химия, экология. И ребята получают, понятное дело, не только теоретические знания, но и, как всегда у нас в кванториуме, работу на оборудовании каком-то, да, практические знания. Там микроскопы у нас здесь есть, другое интересное оборудование, с которым можно поработать. Зын уавӕрты чи бахауд, уыдонмӕ ӕххуысы къух бадарын. Уый у фонд «Быть добру»-йы минӕвӕртты куысты сӕйраг нысан. Кӕй фарсмӕ ӕрбалӕууынц, уыдоны сифтонг кӕнынц хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ хойрӕгтӕй. Ныр дӕр та акци «Мы вместе» фӕлгӕты активисттӕ бабӕрӕг кодтой дыууӕ бинонты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цыккаты Раисӕйы хӕдзары ацы уат иунӕг у. Ахӕм зын уавӕрты сылгоймаг цӕры йӕ ӕртӕ ӕнахъом сывӕллонимӕ. Йӕ хӕдзары хъармгӕнӕн системӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ уазӕлтты рӕстӕг бинонтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, уат хъарм кӕнынц сугӕй. Хӕрд ӕмӕ уӕлӕдарӕс самал кӕнынӕн сӕм арӕх фӕрӕзтӕ нӕ вӕййы. Сылгоймагӕн йӕ бон куыстмӕ рацӕуын дӕр нӕу, сывӕллӕтты кӕимӕ ныууадза, уый йын нӕй. Уӕвгӕ йын хӕрзгӕнджытӕ дӕр разыны, йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы минӕвӕрттӕ. Бархионтӕ сын ӕрвылмӕй акци «Мы вместе»-йы фӕлгӕты гуманитарон ӕххуыс бакӕнынц. Ӕртӕ сывӕллоны мын ис, мӕ фылдӕр хатт вӕййы мӕ мын дзаумӕттӕ цӕмӕй балхӕной дӕр мын нӕ вӕййы, продукттӕ цӕмӕй балхӕной дӕр мын нӕ вӕййы, мӕ лӕг бадгӕ кӕны, мӕ иунӕгӕй не ххӕссын, даже хӕринагыл дӕр, дзаумӕттыл дӕр нӕ феххӕссын балхӕнӕн. Спасибо вот эти люди, кто мне помогают. Ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц Гобозты Валентинӕйӕн дӕр. Ӕртӕ мӕйы размӕ фондз сывӕллонимӕ идӕдзӕй баззад. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕны куыстмӕ рацӕуын ӕмӕ хӕдзар бацалцӕг кӕнын. Фондз сывӕллонимӕ цӕрын, дыууӕ дынджыр комнат базилын сӕм хъӕуы, баремонт кӕнын, ремонт дӕр сӕ скӕнджынӕн, алцыдӕр сын скӕнджынӕн. Хӕдзар балхӕдтон ремонт дӕр ма алцыдӕр скӕнджынӕн. Постепенно все до единого я сама все буду делать для детей. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фонд «Быть добру» ӕххуыс кӕны республикӕйы фӕкӕсинаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, баласынц сын уӕлӕдарӕс, хойраг ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ. Хочется выразить благодарность всем, кто присоединился к акции «Мы вместе» в это непростое время. Это представители различных коммерческих организаций, гражданские активисты, в том числе и представители органов государственной власти. А сегодня хочется поблагодарить Камболова Максима, который уже на протяжении многих лет активно помогает жителям нашей республики. Бархионты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы, уыдон кӕддӕриддӕр ӕххуысы къух бадарынц фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, ахӕмтӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Аивады бӕрзӕндтӕм Цыколайы культурӕйы галуаны кусджытӕ ӕрвылбон архайынц фӕсивӕды райрӕзтыл. 500 сывӕллоны сӕхи фӕлварынц кафты, зарды, театралон дӕсныйады ӕмӕ ӕндӕр сфӕлдыстадон къордты. Курдиатджын фӕсивӕдимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Сценӕмӕ кафтимӕ Дзадзаты Рамазан йӕ уды тӕгтӕй баст у сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ та ма йӕхи фӕлварын райдыдта хъаматимӕ кафты дӕр. Аивад ацы хуызмӕ фӕндаг хуымӕтӕг нӕу. Домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ фыдӕбон, быхсын хъӕуы буары хъӕдгӕмттӕ ӕмӕ нозтӕн. Фӕлӕ йӕ кӕронбӕттӕны хатдзӕг уый аргъ у. Ӕнцон нӕ зын кавдӕй сам по себе, да. Ток дӕр рауайы, алчидӕр рауайы. Косуни гъӕуы, архайун гъӕуы. Ахуыры цыдмӕ лӕмбынӕг йӕ цӕст дары фӕлтӕрдджын хореограф. Джиоты Хасан аст азы размӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, сабитимӕ кӕй кусдзӕн. Хъантемыраты зындгонд труппӕимӕ ӕрзылд ӕгас Европӕйыл. Абон йӕ хъару не вгъау кӕны йӕ дӕсныйадӕн. Ӕнӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй йӕ цард уынгӕ дӕр нал кӕны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын. Уый фӕстӕ та ахуыр кӕнын буары алы нуарӕй дӕр ӕппӕты рӕсугъддӕр ӕмӕ удджындӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисын. Нӕмӕн хъуыддаг нӕу, нӕмӕн хъуыддаг нӕу, цӕмӕй сывӕллоны слӕууын кӕнай ӕмӕ хъуамӕ кафил фыццагыдӕр хъӕуы аныхас кӕнын сывӕллонимӕ. Стыртӕн дӕр афтӕ у. Стыртӕм дӕр мӕн афтӕ дӕ зӕрдӕ куыннӕ радтай, нӕ? Уӕд цыфӕнды хабар дӕр, спорт дӕр афтӕ у, аивад дӕр афтӕ у. Уый хъуамӕ фыццагыдӕр дӕ зӕрдӕ байгом кӕнай. Сывӕллон куы рахизы сценӕмӕ ӕмӕ йӕхи куыд равдисы, уый адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы. Дӕ сывӕллӕттӕ рахызтысты, сӕхи дзӕбӕх равдыстой, стӕй адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр куы ссӕуой коллективтӕ, нӕ? Уӕдӕ уымӕй рӕсугъддӕр цы и, уымӕй хуыздӕр цы и. Уӕвгӕ, аивадмӕ ӕмхиц фӕсивӕдӕй Цыкола у раппӕлинаг. Культурӕйы галуаны сфӕлдыстадон куыст иу минут дӕр не рлӕууы. Ӕрвылбон ам сывӕллӕттимӕ кусы ахуыргӕнджыты къорд. Цӕгъдын, зарын, театралон дӕсныйад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сфӕлдыстадон къордты архайынц фондзсӕдӕмӕ ӕввахс сывӕллоны. Сӕ разамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахсджиаг у уый, ӕмӕ сӕ культурон райрӕзтӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ уӕгъд рӕстӕг, ахуыр кӕнынц хӕлардзинад ӕмӕ иудзинадыл. Мӕнӕ базонгӕ сывӕллӕнттӕ еумӕйагӕй ма сӕ царди медӕги вот уже сӕ рахецӕнгӕнӕн нӕбал фӕууй. Уой туххӕн ӕма лемонӕй ма ӕнсувӕрӕй ма хуӕртӕ ма ӕнсувӕртӕ уотӕ. Культурӕйы галуаны сфӕлдыстадон къордтӕ ӕдзух ӕнтыстджынӕй сӕхи ӕвдисынц алыхуызон ӕркастыты. Цыколайы ном уӕлдӕр кӕнынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Сывӕллӕттыл ӕнувыд специалисттӕ та фидарӕй зонынц, аккаг фӕсивӕд схъомыл кӕнынӕн ис ӕрмӕст аивадмӕ ӕгӕрон уарзондзинад гуырын кӕнгӕйӕ. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стӕлф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.